أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين nga Allah subhanahu wa ta'ala tentu atemiyem futandi bi nyolungola nga kila sallallahu alaihi wasallam tentu ka duwa ka fudron fo man satalla sen niyo si nyilungo jamala kamma be ala kalolalu tentu ka katalalu tentu ka banku dingolu tentu sabarlalu munyalalu ngamobe konton APRC dingolu ngali konton ngali tentu ngali jayi ka falla bundato dron assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ka kana dron ka den kan kilina kuma kilin ku kilina dron ka kacalke mimbe sundun bankola tanyatola na banko kata nyamin na banko kata nyamin Gambia banko kata nyamin abikata ku amantara nyabo datu Gambia banko kata nyamin abala fawarat Gambia banko kata nyamin mo malon abedan nadame nyim bala fawarata nyin suno warata yewuli wato wati yika kuma kutola moy Gambia yewuli wato wati kukuto e kawaleje kukuto nin kuma kuto mu munete mo fa aliko Gambia kunu iko olu Gambia ibukanye sifa moy jet barbiri ñun le lote ko ñu Gambia ñu Gambia ñing na kumo bina kanne de fat sonko sera di maka kuma o kuma fo wala be finti kande mandin kol ko kumo be kadomo kumo kam moyle kumo e kala moyle ay mune firing aning ay mine city aning sama bita firing na dame alko ñu Gambia ale banku dingol torale de ko ale sono masakunda al finti ale dia mu banku dingoli nin ko ale sono man fintino kal firing oto banku dingol al finti ban fo fondin kete nyim banku kamba fondin kelle be jam musu fondin kel nin ke fondin kelu nyin ko ngaji be nyaaw nyim manke pati kuuti ñi ñante kala banku di yala ta silan ka banko le bondi ñin toro kono ali nga wuli mbe sito billahi wallahi tallahi mbe sito wuli le fisa Gambia no lal kalbe sire ali yale buluta ñebul al sinto ñe albe sire mobe be tunen na ba kon Gambia no lan nin ko wale sono ma ñim fode atolmi e carte fay ko wale sono e alni man sarti ñinna koni naate be kala la fondin kelle fala ko dabu alni man sarti wala de alni sarti ta minna alko nyoy na ñu Gambia woto naale sita alma ñu Gambia je fo feli Gambia doron al wuli al bulol me jato sita ali wuli al ta jato firi nga kuma le fali de ntabire ngani fondin keje larana ana sembo na biriso fondin ke fele larin mo kamuru ba sambiti koto mo kamuro sambiti koto imanta ke fengo fente fo mo farawni mo siprawni mo bulu kuntiram karamo sira nyin jakalo warta nyin bala fa warta aliko Gambia lebe bala fa kono ten aliko Gambia dingol lebe bala fa maralo kono nyin bala fa maralo de fana ali fa wulita aliya bondali fanka because atolle lota jankunu aliko min bi jan dictator le mama beteya atolle ya fode mo man sukurdungal da mo man lidungal da ali wulita tilbule kunte ba katango mobe kamunta ko jafurto alibe yaya jamme nenna alibe yaya jamme kajafila alibe sila TRRC alibe yaya jamme danto njaw yala yaya jamme ma kala sutata ma kala tilito fo ala sa ko latende ngay fo ala sa ko latende ali nga son ala la kitiyoma nkali ya jale ala kitiyote Gambia nol ni yaya jamme tema hani bi kuningo man futano walma ko na alibo siring mini e carte fango fay ko ale sono e mini e don ko ale sono e ni jambo majority jama ba ni nonsense o kaka wolle la family la iko ke ba si to e min jedindi ngolo to maje nyimma sakunda man na kanan tolu da handa man na kanan makoy ko na ali nga wuli na banko dingol be banna fala na fondin kel be banna fala nanyim fondin kel min ka kerker fata walla mun tol fana na sama alifalite banko alifalu alwula aliyam bulu aliyal bulula alay
nga ñoma koy banko alifalu ali nga wuli ni manke pati kuti ali nga wuli nga mbulola alay nga nyimma sakunda danka ali nga nyimma sakunda le danka nyimma sakunda gambia di ngol senyo ban fala jang billahi ñunu te diyamala ñunu te femfola because ñunu man nan toliye ñunu nate ko wolle ani moto ba borondo nekitaya situ karamo sire ñunu yele duniya be tas ñunu nata pour kanan tol fana na duniya le tas malum faale wolon jele ban ñim min bebe ken fo ministal te ñim banko kamba ñi ñu gambia mo la ministal wolu dun tamin ñi ñu gambia la police kuntiol wolle ñi ñu gambia la min ka foko say gambia kutole na tay dun tamin fo lu man ñing albalaje min be gambia banko kan jamba fo lu maje non senso min ka tama ñim banko kamba fo ñim banko dum man sa keti jamba banko dum wolle be marali fongole ban ah ñim banko dum ngamela le cartel fay moye jang ne atara manke ngela sidango ta manke fuli sidango fatika mu president ta fintila di yamu banko dingoli adam barona dingol be siring iba enjoy la ibe kantala alko banko dingol be fala ko dabo banko dingol be nyo seplatare fondum kabirato be carte fayla adam baroe alna ni ne fo ban ninga carte fay ni sita banko dingol lafte wolle faban wotali fintali di yamu mini carte di al finti de o manyi sa jara de ñi yito ñing billahi kede ko jutala ngo ñi yito de o ma jara fo nga yito le sodron fiyo bo je yititi e kayro soto wotal fintinga kalanke ba nga fintinga kalanke nga diamu social media ni dulalto ko man la fi adam barola adam baro ma sakundan dingol lebe bataring adam baro ma sakundan dingol lebe toraring muna adam baro bala fasoto banku dingol ye inyanta bala fasoto la banku dingol min yalon koy borte noma iba fare ñu gambia yara fanga tolo hani olu gambia le fanga fisata ñu gambia fandin ke jelle la li konti bang bini yalon ko ye kere sepule ye fa ye kere sole nu wol jurumata nan jang fandin ke jelle la ñu gambia watola ala konti yana ita olu gambia fana yana o fana konti al salon nako ñu gambia ni olu gambia telala ke yala musumin futu bira sun kutu futu wolu dimbayata alkanala alka fo wol yako nga fenkuto le soto e se fenkuto soto nyaaw nya fenkuto e fenkuto way fenkuto tarajele simbe duma sabe duma ala nga ñoo jube nga ñoo bala fa ñoe ah ñu gambia kono musu kenten jelle soto ta kono ñu gambia kono dindim fantan jelle soto ta kono anda tolle ko ñu gambia ba tolle alla ko ale sono kumandi wala ko ñu gambia idun ta dawo da hani dingo fulango ase malibaliya alko demokrasi bari nga ñun ko jube ñaawo ñaa nta sila nga ñun tuteng ali nga finti nga diyam muslime banko min boko gambia non senso be siar gambia banko kambati kulubaliya be siar gambia banko kambati ni na ta jibe be mu hafo be mu forinale gambia dingo kulutale de gambia dingo alfa batu gambia dingo ya fana bara kango batu bari kabire ñunu nata ñeday ko ñu gambia ñing to ñu gambia mala bata ñunu ye ñu bonde buku jamala kono bari al ñanta fere kala nga ñu gambia al nga sila alala moro al nga daji kol faling al nga bala fa soto ñoye al nga hino soto ñoye ñoo hada madingo ta si se fa folo jannabe sumu yala ka fito minke lola be mu lalalti aliko e ñon hada madingo dube ya kere fa abe fiti la fa e dan ko adaman sola allahu akbar ku jaw balam ñinte mo fa bala firingo kono imari be kasrata tede woto man sakunda e finti ay kuma banku dingol ya man sakunda e finti ay kuma ñim forinale fata banku dingol la banku din jalle la njuro soto ñu gambia watol banku din jalle toro soto ñu gambia biranata moro mbesito bar wulle fisade nteñi natalo juben ni yokuyata kunu man suto sino ntorata man suto sino mbala fata nga fandinke na semboje lare allahu akbar mbala fa warta suno warta billahi wallahi tallahi ni emira ibika banne nko santo fango jakal talambe min fango fola ma wala long
mbe jomol lin Gambia e fango fansun korda e fango fansun banko ita hanyila katama foy sin kango e finti moro nyi mubala fat nimi yalon ko nin kunun nata be kala tenne wallahi moto kunun kumandila bida billahi Gambia no le ku ke jatol fango malon ku keta tol bulu wallahi kal rasulullah malon ne maralon tawoti maraloni ma hikima sote takela man saya ala ya bonda bulu babulo lo kono ina di ya jamme bulu babulo kon man saya mu dalu ngolati ala ya jamme da man saya la kamma a hanyita tonyala amal la fi nakarola ay banku di ngoli nyasoto ay banku di ngol la nyanto dila bari nyimmin be nyeje tenyen ale nyi mumune min sambana mam mumune fa ngona de tata kamale bari nyi wo biri nyin natawo nyin sita abanta ninna fosta geto mumne ta kombina millala Gambia banko dingol kalbe ba satala janne Adam Barrow yendi sapoenne no Adam Barrow Gambian kol disappoint yendi disappoint bakele definitely nimi ma wo fodron ine ngota tonya fola ine ngota tonya fasala ala la tilwo tilinyu Gambia kuma kuta kukuta je ngamira all Gambia bi jam minka ke nyu Gambia wato all Gambia bi kawoje ala ngam fanyi nin ka kubang ali ngam fan konti bobang nganna daji kolu falling ngasila alala sila nya sembo warande na sondo mol kono hani informatiol te hani la diamula non te jakalitan kube Gambia no lu kan bolu ko sinin den killama bon kande fa nga wulila ngan tesete fataro la fayja kos nga wuli ngam bulo wuli ni dunia en koy Adam Barrow step down malla fala bi ko sala maralo kono man kayraji ala maralo kono man nyaata taji ala maralo kono koleyado ron jata kende ya manna ni diya ku manna banku dingol walla fa nyanta lola walla ko lalde ni min ka fatin 15 nyanta ka jiberke banku dingol la kola alnga yaya jamme kumanda ina aliyem ko kanyamin aman keku amantaku amallaku karamo sira fasa ketende alko yaya jamme mu dictator letide barinte ngamira de yar fan dictator bela boss atole carte di wal Adam Barrow len dictator la boss di because ñun ko min bebe kena Adam Barrow nyanta ka finta di amu banku di wal aya ko kuruntu man sayamu kangole ti kangole kuruntu Gambia di wal la bari be derin tuku Gambia di wal luwolum faabe kala luwolum kuma kuta luwolum ku kuta je tan tolle domolta la jila ende amasatalla alnga sali jiyomo tan arkam fula sali ala ay karoji ndinye banko kan alnga arkam fula sali na ala dani na kila dani ala talla man so men kala jongoni bo kayrola anen simaya nin tanko ala ya dinna Gambia dingol na Gambia din fondin kewlu ñun le mun tol fanan na sama alifaliti alnga na sama alifala ko kele ñini min be ka fa ibita kele min sama moma wolon ibe me wulula mo malo foybe woli o wulula foybe president wulula ntol ma wala ala dorone lon tawala inyon hada madun ka fa tilimbali yakono o jarte minela munebe kala telephone moye kuke tele waye dimeta muro sambiti ko muro ngalon jabale srangol chali wese srang war ko mo fa ñun ñu Gambele o dundi ñe janto baral ko ñu Gambia dun albe sila tenatol mi carte fa alba jibere ten ni mo man nani sila senengola ka ketenne bawal min bije yaya jamme banko ta sanji mu wannin fula kele manke son ka manke mo man fa anala sojarol yaya jamme be banko bulala kele manke son ka manke mo man fa atata kaira abe sirin kaira abali jibe kan kaira jamme kaka wallahi jamme jele isa wole lota foy sa kaka doron yaya jamme man sadi wole mati suruntu kuno dinkili wole mati ay ngani yosoto banko e abala fasto banko e ay banko di wolu kanu nyin sa yaya jamme wato la jang amam finta ay diama last warning di itaje la kotenke bar silal nga nyokonti bo nyim manke pati kuti de an nga pati ko le landi nga banko le nyaato tanim na dingol le nyaato ta nga kele ndingol le nyaato ta sote kayro soto karamo sere nyim mandiyade kantu nyini min beke fatenta skenol ba mani famala depenso be tolle bulo kon i musunyol la di balo be tolle wol kam o jelle fango balundi ni fintita banta
yewo jibe dor ya kerekele fa pakko ha kayreti nyanga yela ali ko be tarranyim balwolo kono ali ko atolmi e carte fay ko ale sono e ali en tora na yam fatale de because ma nyamin kake banko kan albe be sirin ali nyaabal atol min kal ba mañol nal fa mañol kol jang ka fal kana carte fay ya jamme dictateur yar fatul kata carte fay dictateur la bosle ñene mi chief protocole ñing carte ali adi minating ñing adam baroma sakunde tollan dictateur chief andal ko dakana fa be folale de because ndingol lebe fakan ndingol lebe kasara kan ibe ndingol le nonsense fendi ka balafana ni ku ya warande fo forinalo banku din kotango molu walla ka tilimbale na banku dingol fontolo du ngandingol wululen ko ne adam baroma sakundana ka yetu fala ko dabo ntolo ma woduwade ntolo nyaabe nyindingol le kan ntele nyindingol walla mun na sama ali faliti nintol kotota sama nyindingol le be mbola kuto nyindingol le ben tekkele en portet fajanne ala ben kele nyaabe moto ali nga wuli musola ali wuli ntebe ka kewol konti jede musola ali nga wuli ngan tesati nyimmanke pati kuti karamo sira mbetara sirin tenna luwolung nin ku kutona tan ka jube luwolung nin kuma kutona tan ka jube fo jamale jama sanyim bankun kan mo ma mo sanjang mbere tamu Gambia bankoti mbere den tal woto ali nga wuli nga kalanke nyim bala fa war tan konte o nte jomoli tale ban tele jomol tabarkunun nen ka bakuyata ala talla manso ala ma ala mbonyin kono ala ma ala en tanka alama ale sondo molu seneyandi alama ale wiso bonde sondo molu kono adama dingo ju sojata par alawo mari alama ale sondo molu ko aidino sabatindi alama ale rasulu sabatindi na sondo molu kono alawo mari alama ale kayro jama sabatindi na sondo molu kono alama ale lafindi nyola ayen kanundi nyola yaya jamme man sakunda bi janga nyokano ko sukuroni liyo iko yaya jamme man sakunda la man beteya iko New Gambia wo e kasaro min duldin kan hana ma bon kam fa ntenga amira ni be falindiro kela ni falindiro ke fay pareta ika sile fa alhamdulillah ngam min bojede ani ngam min keje wala fanan fisiyata barite falindiro ke yare te min boje wala fango fisiya bata ye min keje akamunta ko fureni kendo min bala fa warata aliko Gambia no le be de to ko ne me fambondi nyinde to mota bolan kan tol fangola nyinde to mini fango nyinde to nyombo ya le kunto dunot nu Gambia be kuma la Gambia kuto jalolu dolu wala kamunta ko i jolonta nan santole Gambia kuto be kuma la bari ma ja kupita aman ko no ni Gambia kuto nyin ali bal bulu kondi ngolo la nyine kan ni nga long yalla mol ke bulo podi nyaato le bar Gambia no le bulo podi tongolo koma bar ñu nekata ta nyaato sayin ko mot Gambia be fela be dundi tanyo kono ko futoni na Gambia fele ka mun ta ko Zambia ibika to moy banko be jutu tan tollela imam muta fenti baawo membe suuti yalan tolu nyaato wota kumala ate diamula ate femfola ayen tum fambulu ninga nyofa ko yoy man kuje folo aka wala fode malum faali yalo na ka wala ninyi ma sibo bayta luwolo ni tate kay ko barote ko yo ali bula je nyofa billahi wallahi tallahi momo foy se konti bo yo mal kiyama lolo baro be konti bo la be seniyala sati man sa kawla iko man sa kawla muytati yem mara nyamin mbe jakallin namaroro man beteya manyaato tasoto ma happiness o soto mbe nyofa la ko dabo billahi wallahi tallahi yo mal kiyama ita sirata tele me konti bo duniya ka fe anyola bar yo mal kiyama nengo be ka kuma nengo ka siti jololla momo ibarata minna su folla kay dante baral ngata ayu sinak ay Mamadou Ndiaye Gambia be toro kono itelen tora Gambia be bata kono ite ay Mamadou Ndiaye bari Gambia dingol kumbota dawoda ifanambe kumbodal ite jelela because ñun toro itele ya sambana itele ya dikle ko carte Adam Barrow wint imurun taynata foko tenke ko mistake ko lekata jahaso felanata Gambia dingol demmangol tema kabiru wolu ngoni bi tema manyo moy manjino nyoye mbe hameri nyokama mbe hifri nyokama femmati na fakibaro mi ye fintindi ye lallanyo kan a jahase warta itele ndun nyoto itele jahase bari nyim bata fele a fele nko alfongo ba aisi albe nyabalal mimbe tama kam banko ka albe nyabalal to
tonya neel ko falindiro wo ma la choice lati atul ko falindiro kabiral ko falindiro ya jamme ya la bakaso tika akomba tunga jam fajan nangali tuja atata la hajol bar ya jamme ya simbuto ko jallungo minna wolungo lan kairo dan ta gambia wolungo ni bitema fa sanji nani fa sanji lulu njawambe wala kono gambia korta kairo sotola wota antol nyanta silangam fanke sikiside ali nyanta silangam fansay alama ali ngam fanna say alala misilimo tamu duwalete misilimo tamu ala danolete misilimo tamu ala nyasilangolete ni ma ala nyasilangol soto i sondo mo kono tabala faale nyon adama dingoy foy ala nyasilangol soto la sondo mo kono ya sila ala la sila kila sallallahu alaihi wasallam yela dino muta ya fandi sondo mo kono yena sila ka kuke nyon adama dingola karamo sira banko be sutu yeso no min to bi ntol man kantar la soto jamman sojar soto man police soto ni ekwasi min be nyabanko ka wali yabe tay kay man kuno momin ma keno abari na furiyay sanga bunto sila ta keno lawe wali yabe stiñaring iman kuno woto wal ko lama sakebe je be jaxase ko futo nenna de wali be sirin tolla jang de na kwala sono ma sakunda be balundila abe jola ko dibala na banku dingol bi jawol be sofare be batare ngamral keleti jam fenti dal kamune si keleti jam fenti jani ekwas na faale jang foy ben na sunkuti ndol min kono mandi kande ibe non senso tele nan dingol et wan kude tay dingol min burunti jaw mo do man dingol bar ni ndo ibe ku kele jang ibe wandi musol normal ibe wandi musol la nyoyala alama tulanye ibe na sunkuti ndol tinyala ni ekwas nata wala o kole man na fenne jang kanto male kamine kanta jang e kamine ke jang ani kamine kanta kay tol ka jamale kanta iman na banku din kantal fo adam barona la mol ngamre ko wolle kan wo kole kanto hani kelol ni nyuni ya tarabe kere nyuni bika bono moka nyuni bika fenne bono moka saynu nyuna tarwana faale jang ku fula be gambia no bulo kono ni nga kata nga bondino ala nga finti masula ekwas la jey bota da me murunje ala nga finti nganna ni ku yayi tande banko di wala nganna ni ku yayi tande duniya la ko adam baro man sakunda man kayra sabatin din toleja mo fa ko la man fenji to dakal talan konta sa ndi am telefon da fa kankan o fay ntele jomolta karamo sira hanni ni mo man dem bakelen fa kelin na bari na be mo banko kilon molti na ka kan kilon la fu ina be dina kilon la to ko min keta nyima sakunda wato nyu gambia ni ya satata kunna kontena kono ni nyu gambia nying birin chagol wollo tay koy la jo no ni nyu gambia wol finisa wol fi olu gambia wato hani ye gana do lole mi te lole chagol radio to ko chagol koy la jo nko yaya jamme ko mo fatal kabirin so manda foti lo boyte banko kotem president bi ka nyaadu wala kawole babulu akungole fata tep so be ya babulu ngali konton ngali tentu kani ku yayi tandi nyimbe mu ni ku yalati nyimbe mu ni torolati ngali konton ne don kali tentu kali jayi ali bar musuma ali badimma ali banku dinyo fat sonko sera di ma west coast region aba fulale ko tiloedia alama ne moyru ko lijeri ko man satellite ke kairo alama alay ji suma bonye banko kan alay ala galasi jiyo bonye jankila na barko hormoto assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. I'm saying hello to each and everyone who is listening to this audio. Malasen Boy Mickey. I just want to give a brief advice to all honest Gambians, especially to the most loyal militants in the Gambia called the APRC militants. It will never ever be an easy journey. Now against 2021, let us get ready to face a lot of obstacles from our opponents, from people who never ever cherish the leadership of APRC, who never accept the government of APRC, who will never ever appreciate the good things that former President Jammeh left behind. It is crystal clear that in APRC we should not be bothered from what is coming from the TRRC, commonly called Truth, Reconciliation and Reparation Commission. It's just this is a setup that was set up by the biggest opponents of former President Professor Dr. Al-Hajj AJJ Jammeh. What is coming from the TRRC is absolutely clear. Even in a court of law, in a normal court of law, you cannot force a witness to accept something that he does not willing to accept. Much more to put evidence into witness' mouth. It is a criminal offense, and that's what the TRRC is doing.
It is wrong to force witnesses that are appearing at the TRC for them to accept what they are not willing to accept, or to force them to accept something that you yourself at least counsel want and not what the witness want to testify. So this is the current state of the Gambia. I see no reason why APRC as a political party should accept any recommendation that will come from the TRC. Any sound and vibrant somebody, an intelligent somebody, being legally minded or matured or honest or patriot will never ever accept anything that will come from the TRC. I have my reasons for saying that. The Janneh Commission was set up. It was a witch hunt. What was the reason to set up the Janneh Commission? To discredit the man who is former President Jammeh. To show the entire world, look, this man is a different person. When it comes to financial issues, he is very indisciplined. This was their agenda. Who were the people appointed as commissioners, as lead counsel? The very people who fought Yahya Jammeh during his reign as president. Now we are talking about the TRC. The main brain behind the TRC is who? Batamiru. I was so disappointed day before yesterday when I had an interview, or when I had an interview from this man at Coffee Time Show, Almami Fundintal. He was asked some of the progresses that UDP has done over the past years when they were in government, and they said that during their time, it is during their time that the Janneh Commission was set up, the TRC was set up, and he mentioned a lot of things. All those agendas were set up just to make sure that the image of the former president is tarnished. So, new APRC, what is our role and our responsibilities at this current time? Man Miki Wahna Lenko. There are a lot of obstacles that we are going to face again ahead of the 2021 presidential race. So it is up to us to prepare. We put out our defenses, and one of our number one strongest defense is to unite as one family, to focus, to have aim and objective. This is our number one defense force, which is unbreakable if we combine our efforts together. But let me tell you, there are people in our midst. We should be very careful of those people, in the sense that we should not be like aggressive towards them, but what we should do is to study their moves. It's for us to study their moves, to learn from them. Let us try and rectify them. Sometimes there are certain messages that we should ignore. It will come dafa necessary pour ñu share certain information yu nga xamantene it is not important to the party. It will never be helpful to the party. These are information that we should suppress. But it is sometimes very sad. This information is very irrelevant. You see some information that is very irrelevant, that will not do any good to the party. At the end of the day, you share in our groups. To your this year, you are not adding anything positive, but you are bringing destruction, confusion to the party. And APRC is a party to be reckoned with. These people, they have an agenda since the inception, since 1994 to 2016. And they will not relent until they see Yahya Jammeh being cut off, or been sent to jail, or been completely destroyed. This is their agenda since 1994 to date. I have seen a lady who said that, Mom, if Yahya Jammeh enter Al-Jannah, he too will enter Al-Jannah by and force. By and force, that's the word she used. So, Mom mune Yahya Jammeh su duggé Al-Jannah rek mom dina dugg Al-Jannah. Hajna amna reason bu tax mu wax lolu na jigen bi nak something senable la tuda. I cannot remember the surname, but something senable la tuda. Mom lu mako xamal mo xam ko mo nekane Yalla bu muy binda bu Yahya Jammeh ruhom bi nekké azal mom ruhom bi fa la nekka Yalla la neex mom ci bopam mu jital Yahya Jammeh 22 years mu jox ko di hikma ne yow yaay lit ni mom lan la ci mun ndax ñoo na forcer ko gene ko fofu nonu non munu ko mom la Yalla neex mu jël ko def ko muy bour mom mu jël ko def ko muy binda Facebook di tontu wante
moom la yàlla la neex mu jël ko teral ko moom si boppam yàlla la neex mu teg ko fu mu ko teg xaw ma ko te bëgguma koo xam gis nga soo demee ba bëgg a dugal sa mbir si affaire yàlla il faut nga xam yàlla yow you are nobody yàlla lum distance si yow ak lum distance si yaa jëm ak lum distance si man miy wax is absolutely different xanaa mu nekk ko incident te loolu su waree am tamit yàlla moom la muy neex si dogalam la parce que innama amruhu isa arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun moom la muy neex rek mu ne kun nekkal mu nekka fayakun mu nekka te lu mu dogal si mbiri yaa jëme kenn xamu ko nit dina def ñaaw tiif ba dee rëccu tuub yàlla ku nekk la mën a jégal waaye avant Gambien si nga xamante ne dañ feel proud dañ feel big ba foog na ñoom ñoo gën Yaya Jammeh sax baax na trop ñuy fàttale ko lu si gannaaw gis naa président Barrow léegoo rek muy tëb di dal di wax ne moo tabax lii moo def nangam ak nangam moo def lële ak lële gis nga président Adama Barrow dinaa ko xamal fekk musuta accept or acknowledge the efforts of the former president billahi wallahi tallahi everything that he did in this country will never be acknowledged or appreciated by the Gambian people billahi wallahi tallahi kamatu diinu du daan loolu la yeneen ti bu wax mu ne lu nga leble rek loolu leen lay fay for 2016 to date never for once have we ever acknowledged or see President Adama Barrow mention the name of former President Jammeh. If not to talk about brutalism, dictatorship, or whatsoever, this is the norm and tradition of the new Gambia. Can we move ahead as a serious country when every now and then the headlines, the newspapers, every now and then what we keep talking about is the APRC and the Yaya Jammeh? Can that feed the hungry man at Basse, at Lower Nyomi, at Latrikunda, at Bunyadu, at Kiang? At the end of the day, trying to prosecute former President Jammeh and sending him behind bars, what benefit will it add to so-called victims that people call themselves victims? There are some people, because of what? The victims will want to see Yaya Jammeh being prosecuted because APRC as a political party, they are not willing to accept what happened over the past 22 years. But it will be out of guidance for APRC as a political party to accept some of the mistakes that appeared during their reign. So the reason why APRC will not accept those mistakes is as simple as anything. We have a lead counsel who has been appointed to investigate human rights violations that occurred over the past 22 years. But what he did is to provoke, insult, disrespect the former president and his supporters, who has close to more than 250,000 supporters or more supporters in this country. And they are very much vital when it comes to reconciliation. Yes, we have to reconcile as a nation because we have been divided by the TRC. This is the hard fact. But many Gambians will not accept these facts. Instead, we will keep on blaming the former president for soaring tribalism. I have sent some newspapers, and you people tell me whether Jammeh was indeed tribal. And Sumana something Sisi was not a Jola, and Yaya Jammeh is a Jola. There are close to 1,400 Gambian students who benefited from his benevolence, who were awarded with scholarship to various countries around the world. They are not Jolas. Indeed, Jammeh was not tribalist. You go to his cabinet ministers. There are a lot of ministers from Silawar Ndao, Fatoumata Jahumba Cissé, Fatou Lamine Faye, Nena Magdol Gueye, Aïssatou Ndiaye Seydi. All these people are not Jolas. But when you go to the TRC, he is being portrayed differently. And the evidence are here for us to see. Tell the truth, only the truth shall set you free. This is Gambia, this is our motherland. We are all equal here.
Unless we accept these are errors that were bound to happen, we try and rectify ourselves. Recommendation. What recommendation? Recommendation. APRC will never accept any political recommendation that is going to come at the end of the TRRC. When you have a chairman who is an advisor to a specific political party, who always welcome a political opponent during Jammeh's time in America, again being appointed and given. You know what is funny? This is a total setup. They are honest Gambians, patriotic Gambians, God-fearing Gambians who could mount those positions, and APRC will accept whatever outcome that may come out of the Truth, Reconciliation and Reparation Commission. But the people being entrusted are not people that's supposed to be there because of what they have, their agendas. These people have harbored their vengeance, their grievance towards former President Jammeh, and the only available time for them to execute and complete their mission is through setting up a Truth and Reconciliation Commission or Anjane Commission to destroy former President Jammeh. But whatever God decides, no human being can change the course. So APRC, you have done a lot of good things. They will want to see Jammeh being portrayed as a bad element. Every now and then, come close to 4 years, there is no political party in the world, in the entire world, that can survive the smear campaign that Yahya Jammeh is going through. UDP cannot survive that. NRP cannot survive it. NPP cannot survive it. Presently, it's very hard on them. The smear campaign on NPP, and yet it is causing a big impact on them. Unlike APRC. يا الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يغفر لكم ويغفر لكم ذنوبا ويعذب الله على المؤمنين. Yàlla rek mooy buur. I rest my case here, but I am advising APRC militants. ñoo leen together. Yahya Jammeh def na fi lu bari bari. Tey suñu sotabee ak commission pour ñuy seet Yahya Jammeh lu baax lu fi def. Billahi wallahi Gambians will be surprised. Yahya Jammeh moo doon rey. At least 400 plus jigéen yu nga xamante ne nii ay infertilité leen mënuñu am doom bu dimbale leen bañ am doom. ñi nga xamante ne seen loxo joxuntoon gannaaw weeru koor su jotoon dañ doon sonna. ñi nga xamante ne léegi du ñu am njëgi dépasse ajuma bu nekk ñu dem rang State House am si ay ganaar am si saako sukur am si malo. ñi nga xamante ne léegi da ngay bugg a faju bu dimbale la ba nga faju. So all things yi nga xamante ne